Times nih Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih hna. Tutan thawng ka rak chim dingmi cu Hakha peng Amyota Hluttaw number 12 mi hmun in teinak a cotu Pu Ngun Vung nih a bik in tuah aa timhmi phunthum a chim. Hakha peng Amyota Hluttaw number 12 mi hmun in teinak a cotu Pu Ngun Vung nih Chin ramkulh caah a bik in tuah aa timhmi fimcawnnak lei kong he pehtlai in thil phunthum a chim. Atu bantuk in teinak a ka petu Pathian min ka thangṭhat. Me a petu le a dirkamhtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun kan ram caah a bik in tuah kaa timhmi phunthum cu a pakhatnak ah khualtlawnnak lei hi a si. Kan ram, kan vawlei, kan thing le kan tlang hi tluk in aa dawhmi le a ṭhami ram ah hin ramdang minung khualtlawnnak lei ṭha tein kan ṭhanchoter ahcun Hi hna nih hin kan ram caah tampi ṭhanchonak a chuahpi lai tiah ka zumh. Cun a pahnihnak ah Chin ramkulh cu cinthlaknak lei, luatkhalnak lei ah a ṭha tukmi vawlei a si. Cutikah hi kong hi biatak tein cunglei ah chimphuannak kaa zuam lai. Pathumnak ah fimthiamnak lei hi a si. Fimthiam loin cun a si kho lo. Hmailei ah kan ram chungah company ṭhaṭha a um te lai. Cutikah fimnak lo cun zohkhenh khawh a si lai lo. Cucaah kan mizapi le kan fale caah fimthiamnak lei hi biapek in kan ṭuan a herh. Atu kan ram sining kan zoh tikah sianginn cu a um ko nain saya sayamah te a tlamtling lo ngaingai. Hi bantuk tiang in kan tawlrel a hau tiah The Hakha Times ah a chim. Cun thimnak timi cu teinak a um bantukin sunghnak zong a um phung a si ko. A sungmi hna zong nih ka sung cang ti ruahnak ngei loin ram le miphun caah biatak tein ṭuanṭi hna usih ti ka duh. Dinnak cu miphun a lianngantertu a si timi hi ka tlangtar a si. Dinnak lawng in rian kan ṭuan khawh lai tiah a chim chap. NLD nih teinak kan hmuhnak cu rian kan ṭuanmi ah mizapi an lung a fim ruang le bochannak an kan ngeih caah a si tiah Vice President Ṭhu Pu Henry Van Ṭhio nih a chim. Thonghnih kum 20 November ni riat ah tuahmi Myanmar ram pumpi party tling democracy thimnak ah Chin ramkulh Mihmun 34 chungah mizapi mithlaknak in NLD nih hmun 36 ah teinak an hmuh tiah kan theih. Atu bantukin NLD nih teinak kan hmuhnak cu a luanciami kum nga chungah NLD nih rian kan ṭuanmi cungah mizapi hna an lung a fim cang i zumhngamnak le bochannak an kan ngeih caah Pathian le mizapi hna thawngin teinak kan hmuhnak hi a si. Cucaah rampi NLD aiawh le Vice President Ṭhu Pu Henry Van Ṭhio, keimah pumpak hrimhrim in mizapi nan cungah kaa lawm tuk tiah Vice President Ṭhu Pu Henry Van Ṭhio nih The Hakha Times ah a chim. Thonghnih kum 20 Myanmar ram hruaitu thimnak ah Vice President nih aa zuamnak hmun Thantlang peng Hluttaw ṭhutnak hmun li ah NLD nih hmun li in teinak a hmuh. Chin ramkulh chungah NLD in hmun 30 le hmun ruk ah teinak a hmuh tiah theih a si. NLD nih tlangmin cimh in an kan tei lunglawm tein ka cohlan ko hna tiah Pu Thla Hre nih a chim. Ka si khawh chung in miphun caah kaa zuam lai tiin independent in ka lut nain NLD nih tlangmin cimh in an kan tei ko i lunglawm tein ka cohlan ko hna tiah Pu Thla Hre nih November ni 11 ah a chim. Kei cu Mekong zong ah ka buai lo. Myanmar rampum huap bak in NLD nih tlangmin cimh in a tei tikah cucu cohlan lo awk a ṭha lomi a si. Hei tling kho ning law miphun ca rian tampi ṭuan cu a ka hiar ngaingai ve ko. Kei cu Mekong zong ah ka buai lo. Myanmar ram pumpi huap bak in NLD nih tlangmin cimh in a tei tikah cucu cohlan lo awk a ṭha lomi a si. Hei tling kho ning law miphun caah rian tampi ṭuan cu a ka hiar ngaingai ve ko. Asinain zeiti awk a ṭha lo lunglawm tein le lungthiang tein ka cohlan ko hna. Khatlei belte ah me a ka petu, thazaang a ka petu, thlaza a ka cawnpiaktu nan dihlak cungah kaa lawm tuk hringhran tiah Hakha peng Pine number 1 mehmun ah independent in aa cuhmi Pu Thla Hre nih The Hakha Times ah a chim. Thonghnih kum 20 thimnak ah Chin ramkulh chung i independent in aa cuhmi palai 17 an um nain minung pakhat hmanh nih teinak an hmu lo. Hi kong ah kei cu lunglawm tein ka cohlan ko, sungh zong a phung a si ko tiah Pu Thla Hre nih atu bantukin The Hakha Times ah a chimmi a si. Na rianṭuannak na dawr thil fakthanh tawntu si si ahcun The Hakha Times nih man fawi tein le na lung a tlinning tein kan i tuahpiak khawh. Tlainak a si. Kalaymyo Hlantaya sang ah tikhur a reu caah ti an hlut hna. Kalaymyo Hlantaya sang cheukhat ah tikhur a reu caah Kale Lumpin nih ti an hlut hna tiah November ni 11 ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Kalaymyo Hlantaya khuabawi Pu Lal Rian Khup nih tu hi kum dang nakin a reu a tuan ngai. A sang inn hin cun an dihlak in a reu lo. Sangkhat ah inn hnih inn thum hrawng an tikhur a reu. Kale Lunpin lei zong nih ti a rak kan hlut. Keimah ka inn zong a reu ve ko nain zinglei le zanlei sang ah hin cun tlawmpal cu a chuak tawn ko. Ti hi kan hnu zarh hrawng in a tikhur a reu ai thawk tiah The Hakha Times ah a chim. Tikhur a tam deuh cu an reu ko nain kan sang chungah hin tikhur a ṭhatnak tete a um. Number 3 sang le number 4 sang hna ah an um i va than khawh a si ko. Tokholh belte cu a nga lo. Kan tikhur a reu pah ko hna nain harnak taktak pi in kan tong rih lo tiah Hlantaya sang khuabawi nih a chim chap. Kalaymyo ah Hlantaya sang lawng si loin Codungpin sang le ka dangdang zong an tikhur a reu pah cio hna. Kalaymyo hi caan hmaan April thla deuh ah ti a reu tawn. Tutan hi tuan deuh ah tikhur a reu caah mi tam deuh zong an khuaruah a har tiah kan theih. Thawngpang tawi. Sagaing ramṭhen Kale Kabaw peng hnih chungin Laimi minung pahnih an i zuam i Pu Hmet Al cu palai a tling tiah kan theih. Pu Hmet Al cu Khampat khuami a si i NLD in Tamu peng number 2 me hmun in palai a tling. Laimi pakhat Pu Chan Bik Lian CNLD hi Kale peng number 2 me hmun ah aa zuam ve i a tling lo. Kalaymyo Kabaw peng hnih ah hin Hluttaw palai ṭhutdan pariat le Chin Affair Minister ṭhutdan pakhat a um i ṭhutdan a dihlak in NLD nih an lak dih. Kalaymyo November ni hra ah COVID-19 mizaw minung pakua an hmuh chap hna. Zawtnak a ngeimi minung pahnih an umnak inn ah a home quarantine a lutmi 82 pa zong a thi. Kalaymyo ah COVID-19 zawtnak a ngeimi dihlak minung 117 an phan cang. Cu chungah minung 71 nih damnak an hmuh cang. A tangmi minung 46 cu Kale Taingen sii-inn le cozah rianṭuantu hna umnak inn ah an thlop lio hna a si tiah kan theih. Thawngpang tling le a dikfelmi thawng zoh ngaih na duh a si ahcun The Hakha Times Facebook page kha like, follow le share rak kan tuahpiak ve. Cun YouTube channel zong kha subscribe rak kan tuahpiak chih. Tutan The Hakha Times la holh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si.